Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bersama mama milenial dan juga mama online-nya dimanapun anda berada. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama channel kesayangan kalian semua. Dimana lagi kalau bukan di channel Atta Aurel Official, yang akan selalu menyajikan berita-berita terhangat atau terupdate lainnya seputar baby Aminah Hanan Nur Ataya. Namun sebelum lanjut, bagi kalian semua yang baru saja menemukan channel ini, kami ucapkan selamat bergabung. Jangan lupa usahakan menekan tombol subscribe terlebih dahulu dan aktifkan juga lonceng notifikasinya, bertujuan agar kalian semua tidak ketinggalan berita-berita terhangat atau terupdate lainnya dari channel kami. Namun bagi kalian yang sudah subscribe channel ini, kami ucapkan terima kasih. Baiklah sahabat-sahabat Atta Aurel Official, halo bersama mama milenial dan juga mama online-nya dimanapun anda berada. Di video kali ini saya akan mengupdate kabar terbaru seputar baby Aminah Hanan Nur Ataya. Kami kutip nih dari unggahan salah satu fans Atta Aurel, yaitu Diary AHA Indonesia, akun Instagram yang mengunggah kembali instastory miliknya Papa Ataya, di mana di unggahan tersebut nih seperti yang kita ketahui ya, pada pagi hari ini baby Aminah masih belum bangun ya, masih bobo saking kecapeannya. Di situ baby Aminah bobonya ngorok manja ya, masya Allah. Maklum ya kalau baby itu suka seperti itu, pokoknya lucu, imut dan menggemaskan banget ya. Tayang deh kalau udah ngelihat baby Aminah bobo manja sambil ngorok manja seperti itu ya. Pokoknya lucu abis vitamin di pagi hari buat mama senusantara dan juga buat para pensaha senusantara ya. Kita doakan saja semoga baby Aminah selalu diberikan kesehatan, dipanjangkan umur dan juga dimurahkan rezekinya ya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, bagaimana nih pendapat kalian semua ya? Tolong tulis di kolom komentarnya Mbak Mimin, supaya Mbak Mimin tambah semangat lagi dalam memberikan berita-berita terhangat atau terupdate seputar baby Aminah Hanan Nur Ataya. Sekian sekilas info dari channel kami. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara like, share, dan komen serta subscribe agar channel ini lebih baik lagi dalam memberikan berita-berita terhangat atau terupdate seputar baby Aminah Hanan Nur Ataya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.